APHL se song pen bud komite asa hem kangpula pen rada me pika padopon. Trakate baratum sanghan la pen tangkai hoi tame kerap ka pajerdum. Nile marginalized affluent committee atom herangke amai ke pha. वो सिग्निफाई के थमरनी लुम्बाजों कॉन्स्टिट्यूएंसी के पार्लो दिफुलांग मिली पदिमा लोंग APHL से असोंग पेन बुट कमिटी असा हेम इंगपुपन लाबांगसो कांगपुपन लके लुम्बाजों कॉन्स्टिट्यूएंसी पेन APHL से असोंग पेन की थोरदोन राजस्थिमोंग हिन पेन सी इंगपुपन लापेन थोरादा में बिके पादोलोंग ओंगदुंग APHL से अफान के कोयरादा तुमसे तमे चेतोंग दुन पेन मेलोंग आरदीपिदु लाबांगसो माइलोंग केबांग जिलांग किलेगालोंग APHL से तुम अफान पाहाई पेन कार्बियांग लोंग ऑटोनोमस काउंसिल चारी लोंग लो पुलोतांग ते के हाई पेन सी किचे के बियासो अफान वाटरलेस लोंग पेन कांगथान पोन लाबजी काउंसिल लोंग के क्लेम के दाम है हुई आरोना की मिकेलार पंजी माते सलाम पंथोजी लोंगलिया पुथा कारोन तमे लार पंजी लपेन लाबांगसो कार्बियांग लोंग लोंग आरोन रे पेन बेहा के क्लेम साई के क्लेम माते वरेंग के क्लेम तुम अन फंता इंग थान पोन एजी आथिलादाक सिक शिदुला दिन पिना क्लासी किचिया सो तुम लदाक वरेंग के क्लेम लपेन किलिकलोंग की थोरदुन के आरोन कारकान बिनोंग आसाम CM डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा सिक शिदुल के पा फुगजी के अफ्रांग पेन लोकाबर ई आलांगली पुथत किचिया सो तो फन लोंगलिया पता पिपन लापो पुके कानिंग जी आजा कोंग ता आवे लपेन पता के रंजा जा कोंग ता आवे आथे constitutional long sikit tok pamilo sik shidula long ki inglong aso toma phan anchochi pata pen chenglok ason sonabar sai tame long ji asili tum long ri ki sung pen pajok ji tik ke sang se pusi APHL se candidate rajan timung pen ningje pon BJP atum se tame rada phan ke ther ke hapen BJP apan si but ki pajok ed nangji pubang ki ing tonon lapen len pata pipe tang ho poi hoi ke ther ke rat ta atum ta pherere APHL se hello khe phan kar jab thipen emena ki jokwan phan ka chesong pu pen ningje the pamisi do anara tumta APHL se asong long nangching be dun loposi langmili PS APHL se amepu abrinos rong hang pen ningje pon dipu pen thorom sing rong parla pen rostam rong hang report Malong News long le pata nangji la pen PG la pen trading license tami PG pula so puthang na tum APHL se hin pen pilo PG nilitung la APHL se pen kela Dr. Himanto Biswa Sharma patumi dik isi bodi la kaningje la buka jana long la Jadov Gran along le la Dr. Numol Mumin keningje ke la ke kenche so non tribal aphan long le binangje pule kaningje kali bonta la solong le ke in long so to man binangje la pen six sidul area ke hedi Dr. Himanto Biswa Sharma ke long le nangeron tunje aja kong abi lagi athema long le ke autonomous council long sidul so aja kong hala CM Assam Chief Minister le aja kong gitu kali lagi la Dr. Himanto Biswa Sharma la sidul kata phok ja bhat abatai lo ingkani sia prang dalang lining jelo non tribal tum am chikul jong sokang bong pem patalong etnan ji panjalan itu setelah itu pin rem orang asonnya lagi kena je unki lagi atema lagi sidul to the constitution bro ini namanya orang di constitution ke break lo ke di alam di constitution ini dah how kalau lagi lapor si ake hai sar jaiga tharangli man ke do Guwahati High Court me langli pale na goglo lase alangli Guwahati High Court ben PL ki pita me langli chipahai si ase bathe chata speaker Guwahati High Court ben alangli chipahai si autonomous council aphan labang solam thot tuning rithelo bonsta me council atum labang solam ding thelo la marsi ake hai sar jaiga thar bang mathalo itumle election chi dandunra chi pahaira la non tribal atum sixil area long vote thap longle lapen longle anta nam longle lapen parta business anta claim longle lapen sakuri anta me dana claim longle puke ala la sikar biang lo rat bhare chuni rilo non amake do or die kalbe khaidum nen thidon to banglo hin pe magrak to chuni ri banglo athin to makhai नंबरिंग को रेसे बर्जन कॉन्स्टिट्यूएंसी का परलो APHL से कैंडिडेट सांगपी मार्टिना का थरपे फान
trakate wara bang photum khe joni kaching hona joni sanghana pen tangkai hoi kerap kapa jirdum wosika jekloni 5 player ni ada por 5 sirke ba por malam sangti trakate wara bang photum pen APL se asong aning ka chethe karbia khe pan kerai koma song paning thesi bang phokep so se chelang se hem theko ba pale damsi sanghana pen tangka tame kerap pajir pon lason se MSC keli kangwai ki thordun sangpi martina kathar pitame anso se aning thepon si highway ji puning ji pon lapen aning kang sampen sangti trakate wara bang photum phan an langchak tame jipi pon mo MSC haidet polotang te karbia khe ki song along ke kai ke tame cherap cheto dunji pose pherang ke hin pen karju pon hodalang ni pen than pachini pon borjan pen waisong pro report Malong News Tane pili la bangso APCLC all party hills leader conference song pen ki thudun la bangso Martina ka third by do have nami tum driver association ben ka humri puta kopi puji nami tum tumla kipu ibang ke puendo den itum ningching sam asila khaya phan kachi song lo posini tum ning thelo asila so ang sini tum don ba jir ko tum hana tami chingki che thang pen asi ning che don sar pen sini tum kiwang lo asila na chitong lo asi ini tum ang bong lo tami chingki che thang pen si chitong ke wang lo da candidate thang chitong lo tangke nani tum driver association ben kopi ke mang ke to pen si pini la bangso ahong jai long chi tong nang ko Itu la bangke ni tum ka demand bang ke ave office tami ni tum ke ka choklem cho dam bang ke ni tum ke zero phirlo dam nang ko kasi lahai long khai jong si civil lo pulote ni tum dam pridam pro le do tami na hok le dam tami bang state le dam tami ni tum kisunga velo mane aprang STC kai ho tu ma sona aprang somarle tuwarlong damra tirok ko tami bang police tum ta humji e bang asule pine tami pilo dada pu se hangi mane ik pu se hangi pu sona system si non bang ke latum a party bang ke laso khailong latum dulu pulote mane ni tum anta muani sige dampri dampro tami jok tami chimbong chingche ga velo o si ni tum ke latum haning thesi so party long pinina long la bangso borjam ahawara long la gari kibek abang putum penang lihan na humri lo tangke la bang alang litum ki humri lam the along nang li kon RDP ji haida da phi Nili jong si haidet lo polote alang litum kopi akimang kopi akisum kini mas tami lahaya problem ans tami nili an ke pasov dun jia pus nili krem dun po lake nona bang ke alang litum akisum kini kopi particularly bang kini li bang ke an chiti nilang matidi lasimo aja akisum tami nili si dak borjan ang kanga pharman nili si karjap lo po lasi truck association atung pininang ki humri kini ateng pens tami nili tami mo haidet lo pote alang litum akinang ansa tami alang litum akirap kinang ji kini ajajat ki purok kini tami tangka poisa dedle Nakhain ko ra phone ni MSC constituency ke parlo sangtilang solong ni marginalized affluent committee candidate division be methanga hemalong pherang ke amai ke pha Herang ke amai ke phanang kok lake nili phan doctor nongul momina long poisa chuen pensi ke thordun posa koinang ke pi lasini leke jokolong bentala boson ke ave nili phan rada tum senang kang thora pen rada tum se tangkas tamenang ka cherap dun lapen han chujer chota tum se ta aning ke me penang rap nang pa jirdun posilam theche paklang po nili marginalized affluent committee asong atum pen sitamen nili constituency long pen ke kewangji election haipon bek posi NMU second division be pen lam theche paklang pon division be alang leke methanga ke ning ke hang pen le election ke thordun kali majoko party pen ta ka cherap babe posi ning je pon इंग्लॉन्ग के द्वारा तो हमें थंग अमोनी डिबे का फांसी इलेक्शन पाथुर पेन पे हाई पॉन्वेक्स के दुख के संग पेन के पाजोग जे फांसी डिवीजन बे अफान इलेक्शन के पाथुर दिन पसे फरंग के माया लॉन्ग निंजे पॉन नीले पेन रमेश तेरन रिपोर्ट मलंग न्यूज़ La NMC beginning 2022 KC long kilik along achipati do nangkok alam the bangke apa no niletum bahini ba thom sing wai bong bong ban le pini la bang so akin diet ke pathur dong apokali niletum pia stroke jongpha sariuti borlang su borpung lapen aparta rapung lawata rapung arat chingwai ban si niletum na sung pikhangyang lo iduk do pik lo ha nai niletum karbyang long
district long det pen pinian dengan trok sikap nang pleng alo sitame ladak kabucin itu thirklong lo san itu malong pinian ni long lea pota le itu malong dak wildlife sanctuary si purila ni itu mapan tuar we kisu ki on e pusitame kachar chong man sin ni itu dak proper blog along dak hospital se ban nahi hala dak sub center do rikang hup thiban velo chainong bi pajui deran velo doai mucho enam lok na di manda ve lapu towar ka ve pena job barla polo bulate dak pan la patara pong na bulate joni sang po nahi school ka ve penta nasona thanglo ape abang dak proper chulan wang si hostel long donang po apo bang apo sona kisung anthon an ke thona adap hi didam lo bulote adap ki thurpen hai baidam po hai baidam det pen hem che wang si an chitun nang la an chitun det pen ako dak chokelan wang si skula a hem la hostel lo na chumrina la det pen ako hem che dam du si chitun che dam na la puson si methang a hem ke ingram su gang yang lo pinian yanta kecuali hem mesin itu mana bipe batai ko anone party wang alo ASDC pen jenglok hem pre ke song hota ne tum inglong ara tum si thur pak ban si song no sita meni tum han piniani kar biarat bulang na chin ni tum kar biarat lo tang te tum han ko pe posen na pa phi wong lo inglong ara tum jin su me khaya ni le barlo ang bong la towar aci chonang krong peran cha laso pena joksi netum nili barat atokan no ke dotum nangji chingwai nili bamuni nangji kisung ke po muni nangji la an lo borate tum rada kisung ta chini po pusi nile tum nona bang ke chingwai sar pen ka do ka we rat pen si par jab dum lo la pen tum la bang sora ke par jab dum tum tangka ta ave lapen ini tum bang long da chuhang he sita me rada tum akang jinsu ben si nile tum phan pinia ni anta nang rap dun bom lo lasi nile tum kim mang la lo labang so MUC lake rong ato kanu kaching thu the nai nai adim school me sen nai lapen ke hospital le tong ne theng ko sub center long ele tum phan biji hong lapen doi mu ki chu long adim donang ji Osomar ke Charlie, api apu pen pacekak dak, api namsu cekak nang dak, lasi ni tu mithang arong long, jong pa pen hat ta patara pung sekolah hem ke hum thong, kebra poso sedo, lasi labang so sekolah hem proper do nang ji, mesen nang ji ke than, lapen mithang arong otom hora dak sekolah mithang asumar pan cetoy long nang ji, lapen towar ta, atto kan no nile barlo ke do an. Towar le lap nangi school में sen gang yang nahi lapen ke hospital la sub center bang ke do ka ve along proper do nahi duty check lem vek nahi usini to ma ke mang pen ke labang so song mang pa thek nang kok lo especially ke tribal area kar beng long ke tribal area posi dak la tribal area to makang eat akar I alam ke di pare dun vek ji apena ke so nai to line lo tribal to mang reng nang ji dak tribal population ang komo polam tabi arjulong sami radalong itong kita amtang MC tuman ke itong son teglong akillo kapan tami ki ik pudun bo ira dalati yong siya kinang so dokte inu dali dara pote stand do nai stand pensi mari arjab nai kali kalang la solution man right decision arjab nang ji la pen kai tami king set si inu dali dara pote arjab nang ji tangde sar nili balong nang lipen pen bang narkep candidate do labang narkep candidate ang bong penang likomat hansing tangkring man kachi songpon nai nang liga chinia teng nili ka matha la pen rada tum ka matha bang lalo non la poisa ki ong nai tum ase BJP candidate pen si tum chudan ji pen an ma ke tum thek long lo aprang intang pik hayang sita api ong nang jumong pipo mare tangka tum nong li plan play de pe posi nili tum ge tangka ka benai asong lo nili tum long ke ba tum an tangka ka hangi tum kali bon tami karlo mang chipilo bate di tum ri long ka tami phokep in koi na kita kang asong si ki ong pe posi nili rem det hai kita tang nili phere pilo sa me non nili long rem det sita nili phere de pen pasi nilong monit do pun nili ninge thek long pasi nili arjab lo sini tum non ka chidan ji ajurung tang rak pen ka chidan ji ma gen tum
BJP pen sidan po people ma prote aprang ke inglong atum ba itum atok ano tumani tum poisa ningkan sek pen ningkan pho pharman election ki PG ke suri phosuri chokpaji non ke suri phokeb loge tame inglong phan shot la pen so inglong atum long ba compulsory PS drop atum jong phatu upper lower tarapong atum an phama ke party office ke vek nahi la pen photo ituli vek nahi photo ituli le prote la tum phan poisa tame release le pon tame dak itum ke pura se tum phan kachi danji ma ke tum ke non ma ke chik thek long ma ke itum BJP pen situm chedanji itum simata dong mi piarong arta ningkan proxy cap ke pleng ke chokar ni kar chupon dong mi piarong along ke do rong plimate asar bang plia me kar chingrum pet ningkan proxy cap ke pleng pura kar chupon amai kapadupon bang solong rong phararong berong derarong senararong pathek pen RBDS la sar bang plia me kar tum chingrum pet sia son son jepatia son amung setame patupon la pen bang solong rada tum phan dong me pibo konat pen sinang ke plang ma konat pen se bang sorong along ke bang chingma puta RBDS President Bikram Singh Teron la pen Secretary Waisong Kroy hin pen kladak pen than pachinipon labang solong lama kang kupon la ke men Singh Teron hin pen dong me pipo arong phal la ke pharokre sir ke bra phoke bra hinia ningkan se arong nang senglo hala sohot pir the pen tan pisai delang la pen ladak lang tobar hai huis tame tora pik la son se bang bom pen ningkan suri hin rang ko re hini an ke ningkan toxic nang ke plengan ke tobar lang mis tame minta job plot la pen kacharli angdeng tame aphai nang bat bom tanglo la son se HSLC la pen ke danglok BEMA ang deng an ke chipa unduna bang phodum ta pen nang dolo la pen la posona sai ke deng pon thega jok RBDS President Secretary to phandong me pia me kara tum pen kachero pajirpon sat gaw mate rong toxic pen digonto terang report Malong News dak dong mi pi po men ka chelong ke dam tang ningkan troksir kera phokera hini aningkan sar ikbe alang like gangbura founder lo alang like bang cheng lo la sopena phi rong nang seng thulo dera gangbura sing dera la sopena phi rong nang seng thulo senara rong la ke sar the sena gangbura senar la pen ako rong phara rong nang seng thulo alang limen ara gangbura men ke lumjong rong phar la si alang litum labang sohawar ahut hakku hut ke ladak teki ingnar dupik dak maduta duun e stame alang litum aning cepaning ding pen ke do ke thurmi uwe ke mi tum ban mo phia dimaklong nangji pu pen kamat ha pen se alang litum labang sohawar long teki ingnar jo apok jok thot stame alang dum do thi pen pini an ke ning kan throksi kep arta ke pleng lo la sela song mo pen litum tame ning se thepik alang litum ban akar jong sining reng me kapat dun je phan la pen dak ke do tum phan an so se bidi sore nang pathan je pan sini tum pini labang so alang litum am hang ke pathek arni karchu pon tapen anke alang litum akar jong ta tirim teram kapaman dam pen ning kapaklar e je sini litum labang so rong clear ada tum chingrum si litum labang so angdeng bang pini deng pon lo nanti nang litum labang so rong clear ada tum along bang kwana phai dui nang litum pachini pon nitum bang kadu ka ve la rong clear arang bong pen kadu ve bang pharut roxy arado non nang litum labang so karcho bade nang litum labang so katalon panolong nang litum ladak bida hikha kacharli abang pu phai labang so kuthak nang lihin ben nilitum ladak kacharli ke bang sarikurira hini ke class 10 pen ha angdeng kang tuyan babang fudolo la pen la non ke cheng mi ratum ke dupiglo stame akang tuyan deng an ke bang troxy ke bang sarikurira hini an le alo nang litum rong arlo jitu nang litum ki do chenga ningkan pe nang litum akidu kisung labang so kuthak nang litum nilitum ke do cheng ke nili mo he jong ta jong pon lo dak sung pik aprang ke nilitum phan forestry apsi ke do cheng sitame nilituma phutum nili phi tuma phi atum thengmu choratum remu choratum ladak chobor idunsi piniarni bangke forest along le pen itum phanang pek pamelo la pen do thaklong pamelo la pen hala suhut kisung la pan lo ladak tiki nar dopik ang bong tame nilituma potum nilituma phi atum nilituma phu atum bang nang bor ik pikangsi la pana kisung pana ke duk pen tame pini la panang deng nang le dum lo pen nilitum ning tipik alang litum pha nanti non nang litum labang sorong long nang non kido kisung lang mande kacing tur la pusana mo nang litum se thek long nilitum ke dam tang pele pangbar plote non ke bang bom maning kan mate non ke do bom an ke kacing thur thek long pik lo la pensi nitum bang ke ningarong pik lo la se ansu se ching thur nang la la pen ansu se nitum bor ipon lang si non sar bang clear at ching room pen pini la bang solong tan itum ching bai pono je itum akimi la pen akimi tawar ke padam je phan itum bor ipona la pen la so program long la son lo loge thek mitrik ke pas pen ha MA ke pasan nitum pini nong e ki pg phan si nitum la so program arrange pon lo
nang litum ladak jitu nang litum pini arni rong aro kido kisung ki boy pen lapu an nang litum ki jok wan ki jok pon labang so along nang tum rong rup pen non kaching tur owe mi tum han nang litum puthot kapre ka sai ke peklem ponji ba kaching tur anatu ki wung ponji polong nang litum kapre ka kemang pon dolang ma ni tum akemang do ni tum uwe barim tum ko an ma ke klempon kapachun pon la so kapachunun la pen la so ka theang atowar ke kapapon je pan kintum sarbang plia tum kaita kemang do je ni tum non uwe kimi pan ang song kang tu kapadam je pan ke ni tum akemang do je la so ha waralong nang kidu kisung ben kapasai pan ke nang tum helo arpu la pen tum ta jakong horang nang pidun thipu ku pen ni tum sarbang pritum ban ni tum ban jakong horang nang pido la pen la solong ni tum ongdung armu ka chingwai do je itum ta ladak dong pi hawar jing thurnang lang pulte itum boreng war tai bange kenang so lasi kadu kawe ladak non karbiang long arlo non council kachari tum stame non ke wangji kachari tum stame ni tum dong mi piarat lo ka thega ra do piglo lasi la tum phan ni tum man boreng war sai nang pinangji la penang pipon wekji ni tum ni thipo metrik ang deng chapa unceng ke alangli non neli ning averem lo sta bangini do ke chengsi kalangli harsing kro lo lapen adun thu bangke muniram teron lo lapen me ang deng ke chapa unceng ke anke muniram teron helo lapen mitrik ke pasteng adun thu bangke nili methang malo nili men ke mensing teron nili non bangke ahok nili hem katora lapen penang apor nili kacharli katiku penjong nili non bangke nili chor nili rup chiri mas nili kacharli ang deng bangke ington kolo sita nili kaching thur lapen rar phan kachari kapami je bang nili no anta nili je kong dolang lapen nili tenene nili tumarong nili tumahabar kapaching thur jamang ke nili tumbor eji lapen nili tabor eji cheng pen ke theklo nili tuma prang ke bang rong sara tum chukim lo apen nili tum ta dun bang thu lo lapen la so hut la puson lo je ke sung ke cholong le ke jun long le bang ke apia lam lo lang pu la pa anaki sung je rong thi pen ni tum elong vet alang tuksi ke chosok nei ko mama ke sok dam pa prang la helo lang chi thingi jun longi ke sok dam der ki thur dera bang ku lonte lang che ho ing hanan ta podam de lo la pusona ki sung si dang te non hala bang so ki sung pen non ba nang le tuma ke je theklong e ko so an si nang le tum je theklong lo hala so pen ma thadam pulote non ni tum ke bang ha konsila sor nang kerap lo emethang ka bor i lo pirthe lo amachi non ke adon tin ta ring dolo domkol dolo udam pulote hala so phan aprang al aphan mat hadam pulote non ke emang ka hemana teng lo hemalong amasi lang li burwar lo chosok long lo amasi ni tum dong me piara da tum reng dok reng ni ke dolong son si je thek long lo UDFS ahin banje thanche mamamai ke padopon UDFS asai hemalong ke bang jini final ke bosika chiklo exit poll ke ongdong award pen ke pai ponche phanche thanche mamajai mek dengpo number eng koi rahini soropothar MSC constituency ke parlo number ke tham dilau jan UDFS asai hemalong klembang dona tumpen ke bang ji MSC election apothak ke ongdong award pen Simeon rong pharapan ke pai ponche phanja seme che thanche mum padopon si RDP pon klembang atumpen ke thandun ateng ke ongdong award pen hai ponji posianing je thedo posialang tumpen che thandun renti news desk report Malong News. Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.